tusun in ah hih bang a hun, i hun nuam hun kilawm i ngah man nakpi takin ah ka lungdam hi cih lungdam thu kong ko masa a, lamethuai het lopi in ah a nasempa Topa min tawh sum tampi tak nong piak man ah zong hong piakhia pawlpite tungah nakpi takin ah lungdam ing cih a masa in lungdam thu hong ko masa ing. I siapa pen tuzan ka lungsim ah suaksuak ken, kei hih tengah USA pastor sep zawh ngak ken lo hi ngei. A bang hiam cih leh appointment ci se deuh a, pulpit khawng a kam khawng siam khol lo lel dingin a appointment khawng hat mahmah ding cih pen USA pastor kipak ta na hi mawk ai ve. Sia Thang Boih, Lai Siangtho sang zong ka kahpih hi na, ya, Tulsa a hupte khuapih na hi na. Bangci hiam cih leh i pawlpite in thei khol lo in ah, lap kei bep leng, zekai lua teng, zekai lua teng ci kei mawk hi na. A kua kha sum pia lai lo, lungdam kohna lai lo, pastor-te bek haksa mahmah ci lai zang in ah, i siapa bang nakpi takin ah thupi sa mahmah ngiat hi ngei. Thukhual tua khit ta leh i pawlpi hong van zo hi lai ve maw? Tua manin i pawlpi hampha hang cih kei muhna hi na. Dia dia pian USA vak kawikawi, vak kawikawi in Topa hehpihna tawh praise and worship te hi zong a diakin tumging a tum siamte mahmah hong pakta ngiat ding e. Halleluiah. Kuamah eng het khang. No sang zong pawlpi lian zaw, Tulsa, Nashville, Indiana, mite a 400 a 500 bang a pha hi napi in, ei zah in tumging siam om kei mawk in, thuneu hong sa mahmah keng guan hong pakta ngiat ding e. Halleluiah. Tua leh nungakte ka cih leh nungak na hi hau lo mawk in, Topa thupha pia hen la. Nungak praise and worship hong makaih siam zaw i neih zawh nading mate, thungetna nakpi takin pang ni cih leh, tenai cih sa mah bangin ah, khai a kipan Pasian zahtak ngiat uh cin, na omzia uh kong muh takteh hong nak pahtak lua ing. Thupi hong sa ngiat ing. Tua ahih manin ah ei nuam kisa peuh leng a kua eng dang ding hi a, i en ding pom tuan lopi, ei le Jesu. Halleluiah. Lawm aw, nang le kei le Jesu i omkhop nak leh a cih dan, ei le Jesu om peuh leh a, dena zantak kong gen sam hi a, ka tupa sawm tung in ah, Facebook khawng luan zen in ken kong muh sau vei ta a, mit a kong muh lian in a taktak na hi mawk uh cin thupi hong sa ngiat ding e. Tua teh kei a pu i din ah hong zahtak in ah, mun dang pek pan ah hong pai, zan in ah hong kikhawm man lo hi a, ka tupa Buangpi Pau Sian Mong zong hong kikhawm in ah, nakpi takin ah lungdam ing cih. Hong dik di beh le lawm Buangpi. Hong dik di lawm, ye, ye. Oh, bang, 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 bang. Hei, tuni tak i ci diam, tu sun i ci ding hiam? I lam bel gen hak pian bel. Ei bang bel i zong sang kei na. Ko bang lawmte pau le this morning a ci den kei na. Taktak in kamsiam in this afternoon i ci ding hi na. Tu zingsang i bang hun i lungdam i kilawm ngah manin na, nakpi takin lungdam hi na. Pasian kammal, Lai Siangtho simna nei ning. Tua Topa kammal Lai Siangtho i sim nadingin ah, Late 91. I want to take it from Psalm 91 verses 15. I vekpi in Topa kammal simkhawm ni maw? Tha ngah mahmah in, zantak a bon a kidong leuleu ding Bible study dan a mate. Ci kawmkawm ing ci kei lunggulh hi. I mu kim hiam le guai, Psalm 91 verses 15, Late 91 tang 15na. I vekpi in i simkhawm dia. Khat, nih, thum. Amah in hong sap ciangin, amah in amah ka dawng ding hi. Haksatna sungah amah ka ompih ding a, amah honkhia in ka pahtawi ding hi. Halleluiah. Pasian hong kamciam bang hiam cih leh, haksatna sungah amah ka ompih ding a, nambat khat. Haksatna sungah Topa in eite hong ompih ding, ompih bek hi lo bangci, amah ka honkhia in ci leh, Haksatna sung Topa hong ompih ding in ah, hong ompih bek hi lo. Hong honkhia ding a, hotkhiatna ciang bek hi lo. Khat om lai bang ei ta. Pahtawi ding ci zen ei. Halleluiah. Hih tuni in tha kipia nuam hang e. Pasian i haksatna sung hong ompih ding. Ompih bek hi lo, haksatna pan hong honkhia ding, hong suaktasak ding. Suahtakna bek hi lo, suahtakna ngei khia, hong pahtawi ding. Ci ahih man tuni in hih tawh tha i lak ding ka lunggulh hi. I suah tunga kipan haksatna a tuak lo kuamah ki-om lo hi. Tulaitakin USA om na hih manun ah, na haksatna uh na ban kip uh bang hiam cih kidong kim teh, i ban kip kibang het lo hi. Pawlkhatte apartment mahmah, ko mahmah cimtak lua ci zong hi. Ko ngeng mahmah hi pen. Pawlkhatte na ka mawtaw neih khin veve ua lo, i khualam om leu cin a steering zong a len kha lo ding vive hi a. Mawtaw nei maw? Na mawtaw lungkim lo kin a. 4x4 ci. Lam, pai a. Mile zero ci na ua. Kan thei, zero mile maw? A ci tawh. Na deih uh, i cih nopna, lungkim om vet lo zan tak a gensa mah bangin. Hih leitung pen haksatna tawh kidim. Naupang neu pen khat nangawn na haksatna om hiam cih leh, mangte bel a fulfill lo, a kicing lo leitung hi mawk en, kisapna a nei lo khat tapa zong om lo hi. Ta inn neite na a hoih zaw deh, mawtaw neite a hoih zaw deh, puan neite a hoih zaw deh, leitung kicing om lo in haksatna pen i tum ciatin ah haksatna kipot ahi. Nungakte zong dong leng a duh a deih mah haksatna om veve. I pastor tate innkuan, ka pute innkuan dong leng a lungkham a haksatna om veve. I Pa Khupte, President Pa Khupte, na haksatna bang om ci, a gen ding mah om veve. Leitung ahi. Ahi hang haksatna pen Pasian vanzat khat hi lai zang ahih manin, na ngai bo. Haksatna pen Pasian vanzat khat ahih manin ah, tua haksatna i tuah takteh piangthak le piangthak lo kitel pah lian ahi. Haksatna i tuah tak ciang, pawlkhatte in piangthak taktak lote in haksatna hong tuah takteh Job a zi bangin, aw, kei Pasian taisan ta mate. Ka Pasian om lo hi. Tun kei bangci nuntak mawk ding ka hiam ci-in ah, hih thu ka ngetnget hang Pasian om lo hi inteh ci-in haksatna pen Pasian tawh kikhenna nei a, haksatna i tuah takteh. A yang piangthakte leuleu in ah haksatna a tuah takteh, e Topa, ka mawhna hong maisak o. Pawlpa le kha lo taih mah a mih ta a cih bang dan. Haksatna tuah takteh Pasian tawh kinai zawkna nei-in, nangma min phatna tawh ka khang lo, thuak hang ka sasa ding, nang tawh kinai zaw nuam ing ci-in Pasian min a phat Tapidaw nam nih om hi a. I tel thei diam? Haksatna pen Pasian galvan zat hi. Mite hong zet takteh haksatna zang a, piangthak lote in Pasian tawh kikhenna, piangthakte in Pasian tawh kinaina hi, ci. Tua ahih manin i Tedim labu Pa Khup nong pua lai hiam? 58 tang 2na. Heh man hi lo, hong it manin gimna hong thuaksak thei hi. Ci lai zang hi, hih labu in ken ngaihsak peuhmah ing ei. Gal hong tun loh nading ci. Heh man hi lo, hong it manin gimna hong thuaksak thei hi. Ci lai zang ei. Hih zong ngaihsut huai mahmah. Hong sinsin nawn leng Pa Khup hehpihna tawh. Tang 2na. Gimna tawntung hong zet hang, inn nuam hong tut man hi. Heh het loin hong it manin gimna hong thuaksak thei hi. Ei, i za hia guai? Pasian gimna hong tuahsakna pen inn nuam hong tut nuam man hi a, ci ei. Ngaihsut huai mahmah mate. Pasian haksatna na tuah pen nang puh nading lo, inn nuam hong tut nuam man hi a, Pasian heh man hi loin hong it man hi zaw hi. Ci ta zen hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in haksatna khat na tuah takteh piangthak le piangthak lote kithei pah ding a, thak lote le bel haksatna tuah takteh koi ding pet khat. Koi lam ah le guai, zu lim. Pasian cing mahmah om nawn lo. Thu zong ngetsak nawn kei maw, thu nget nawn lo ding. Cih lam ah Pasian tawh kilehngatna hong nei ding a ci ei ve. Ahi hang Jesu a nei taktakte, aw, khuam zong a kip mahmah papite, a diakdiakin papite tel ni. Khuam, khualam ah i phuh khit takteh a lok lo a nusia kuamah om lo se hi, a lamdang dan maw. Kilok thekthek se hi. A hang bang a kip hiam ci a sa ni zen ve. Tua men zen a haksa nai ci pen Pasian a kip taktak hiam ci ong san ong zen na hi. Tua men kei pen ka puk kei ding hi. Heh man hi, kei hong it man hi. Gimna hong thuaksaknate pen inn nuam hong tun nop man hi ci-in la phuak pan a phuak a bangin Pasian tawh kinai zawh nading ahi hi ci. Tapi tak gen nuam hang. Tua ahih manin ah Jonah a lian 2 a neu 9, Jonah in ah, ka cihmawhna pan Topa ka ngalsap a, amah in ka sapna hong dawng hi. Ci kiukiu zen ahi ve. Tua ci pa koi tengah tuipi tawng nong penpen ah Jonah. A dawngpa koi ah vantung a sang penpen ah om ahi ve. Tuipi tawng haksatna pen pan nangawn in lungsim kitamzante thupna dawngin a hon hi a, i biak Pasian ahi hi. Amen. Halleluiah. Amen. Dena Lai Siangtho simna, haksatna sungah amah ka ompih ding a ci manin haksatna sungah Pasian hong ompihna thu gen ding hi hang e. Pasian in haksatna sung eite hong ompih hi. I pianthak cilin guai a diakdiakin gupkhiatna i ngah khit takteh natna satna, zawnna kialna, damlohna khempeuh Jesu min tawh a tuisuak kituat kha a. Sumnu sumpa kilam ding, sumzong paizongte kituah pha ding, kicidam ding, innkuan nuam ding, nupa nuam dingin i kituat a. Haksatna ei kiang a tal ding i tuat kha lai zang hi. Ai Lai Siangtho piangthakte tua ci ding ci lo hi. I vekpi a haksatna tuak ding. Tua pen la ngaih ka sak mahmah. Topa tawh tonkhawm leng nuam hi, buaina kinuaisiah ta. Haksatna om lo hi lo a, haksatna kizo thei Topa hong ompih lam kitel peuh le a. Halleluiah. Piangthak ka tanu ka tapate innkuan, ka pastor pate innkuan, ka reverend te innkuan, haksatna ka tuaksak kei ding ci lo a, haksatna sungah ka ompih ding ci lian mawk hi. Tua ahih manin piangthak nungtolh thei i cih hi dinmun ahi ve. I pianthak takte hau zo dam zo. Ai hong paina tak pen zawng dam lo lungkham mangbang. Tua ahih manin i thungetna Topa nong dawng kei, Pasian om lo hi cin a lehtai tampi tak om ahih manin haksatna i cih pen piangthakte adingin Pasian tawh kinaina, thak lote adingin ah Pasian tawh kilehngatna, Pasian tawh kikhenna i cihcih tua hi. Tua leh haksatna sung Topa in eite hong ompih hi cih tel theih nadingin kua en ding hiam cih, a diakdiakin nungak tangval kingai mahmah hi.